Bonjour tout le monde. Pour vous, aujourd'hui, la balade des mots. Je vous en ai déjà partagé quelques extraits, mais ce texte, étant relativement long, a été publié en 2014 dans un recueil de poésie qui comprenait 5 nouvelles et 25 poèmes, pour la plupart en prose. La balade des mots m'a été inspirée par l'annexion de la Crimée. La balade des mots. Il y a des mots comme ça qui nous donnent envie de jouer, qu'on tourne une fois, cette fois dans la bouche, pour s'endormir. Des mots que l'on attrape au hasard comme une balle, des mots que l'on déforme à loisir, à plaisir, que l'on sort de leur contexte. La presse, les médias en général, savent bien partir à la pêche aux mots. Quand ils l'ont trouvé, ils le jettent en pâture au public, qui friand le gobe, sans analyse, même déformé, même s'il ne veut plus rien dire comme ça, tout seul. Les mots qui choquent dans une conversation banale et qui réveillent la bête endormie, la bête fureur, la bête agressive, des mots qui pourtant, pris dans leur sens littéral, ne donnent même pas envie de fouetter un chat, mais des mots qui heurtent, allez savoir pourquoi. Peut-être tout simplement parce qu'on ne les aime pas, même s'ils ne nous ont rien fait. Les mots complaisance, condescendance, en sont pour moi l'exemple. Ils ne sont pas de mauvais mots, mais ils sont là, pleins de suffisance. C'est comme s'ils vous regardaient de haut. À l'ami condescendant, je serais tentée de dire « Surtout ne bouge pas, j'ai déjà du mal à apprécier ce qui reste à leur place. » Comme ça, si encore cet ami était un con montant, je pourrais croire qu'il fait un effort, mais non, il condescend. Alors je crois hélas qu'il est vraiment trop condescendu dans mon estime pour pouvoir y remonter un jour. Des nuits entières peuplées de condescendants, représentés par les charmants petits bonhommes de Folon. Pardon l'artiste. J'adore vos petits bonhommes et je ne sais par quelle bizarre alchimie ils se sont transformés en condescendants que je chassais d'un revers de main, ne supportant plus leur danse infernale devant mes yeux. Enfant déjà, j'avais un amour immodéré des mots, et sur les bancs de l'école, en pleine dictée, il m'arrivait de chipper un mot à la maîtresse, alors qu'elle l'épelait patiemment, attendant qu'on l'écrive. Ce mot, je le prenais dans ma petite main potelée et je l'envoyais danser au plafond. Il me faisait mille grâces, il dansait en multicolore, je le transformais en papillon. Les yeux grands ouverts, je suivais son manège jusqu'au moment où, ivre de douleur, je revenais sur terre, la règle en furie de la maîtresse venant de s'abattre sur mes pauvres doigts. Des larmes plein les yeux me brouillaient les mots, tous les mots, ceux que j'avais déjà écrits et qui s'effaçaient, trempés par mes pleurs, et ceux que j'inventais. Les mots que j'aurais voulu pouvoir lui crier à elle l'injuste qui ne voulait pas comprendre que l'on puisse avoir envie de s'évader sur un mot pour faire la réalité qui justement était d'écrire des mots, mais des mots tellement difficiles et dénués de sens à mes petits yeux d'enfant qu'ils me poussaient à en saisir un dont je me faisais un ami, un mot douceur, un mot rêveur. Ah, les mots, ces mots que l'on n'a même pas le temps de prononcer parce qu'ils se comprennent d'un regard. Des mots qui fleurent bon le printemps, des mots de fête qui nous mettent le cœur en joie, les mots étincelants qui brillent sous le soleil, les mots du bonheur, les mots d'évolution, de science, les mots savants, les mots qui nous rendent béats d'admiration, parce qu'ils nous font rêver en un monde meilleur. Les mots phares qui nous guident, les mots mirages, les mots paillettes, les mots strass qui nous éblouissent et nous font rêver. Les mots d'espoir en qui l'on met notre confiance et qui nous aident à vivre. Ces mots-là que l'on voudrait tellement retenir pour oublier qu'il y a d'autres mots
dans cette valse, les mots quotidiens qu'il faut bien se dire parce que les autres, les beaux, ont fini par devenir des mots comme les autres et qu'on oublie parfois, comme ça, parce que le temps est passé, parce qu'il n'y a pas que cela, les mots. Alors, on se lasse, même que parfois, on en dit d'autres des mots, des plus méchants, des mots qui font mal, que l'on arrive à s'envoyer au hasard de la vie, de l'amour. Des mots insignifiants qui creusent des fossés, des mots impatients que l'on voudrait plus gentils, mais que l'on n'arrive pas toujours à adoucir. Les mots poisons que l'on vous distille pour votre bien, ceux qui sèment le doute dans la tête ou dans le cœur. Les mots qui veulent salir la mémoire, ces mots qui font perdre confiance, les mots éclaboussures qui laissent des traces, les mots ras-le-bol qui ne veulent plus comprendre, ces mots fatigués, pleins de solitude, ces mots que l'on ne trouve plus, les mots silence, ceux qui mettent un voile opaque sur les amours, les amitiés. Ceux-là même que l'on voudrait pouvoir rompre pour recréer un lien, même s'ils devenaient des mots d'excuse ou de pardon, ces mots que l'on dirait volontiers s'ils pouvaient tout recommencer, tout effacer, pour juste éviter les mots ruptures, cassures, blessures, qui font saigner notre âme et que l'on n'oubliera jamais, tous ces mots de la vie, jetés en plein visage, par amour ou par haine, ces mots-là, on en oublie souvent le sens, comme tous les autres mots, employés pour se donner bonne conscience. Les mots charité, qui nous rendent meilleurs à moindre frais. Les mots liberté, égalité, fraternité. Les mots tolérance, amour, respect, que l'on ne sait plus apprendre aux enfants. Les mots que l'on s'approprie, que l'on revendique, mais qui hélas ne sont que des mots privés de sens. Des mots leitmotiv, mais qui ne veulent plus rien dire. Des mots galvaudés, usés, des mots faux semblants, comme tant d'autres. Des mots derrière lesquels on se cache pour mieux tisser sa toile. Des mots mesquins, sans grandeur. Les mots tricheurs qui veulent servir de piètre excuse quand on sait que l'on n'en a aucune. Les mots sur lesquels on joue pour gagner du temps ou parce qu'ils permettent de ne pas se dévoiler. Les mots qui ne nous font même plus réagir tant on s'y habitue. Les mots misère que l'on ne veut plus voir ou à qui l'on jette quelques restes. Les mots qui portent la poisse, les mots angoisse, malades, les mots terribles qui vous disent qu'il n'y a plus rien à faire. Les mots qui se brisent en un sanglot, parce qu'il nous est impossible d'admettre la perte des êtres chers. Et les mots que l'on devine derrière le masque cynique des hommes, presque comme les autres, seulement un peu plus méchants. Les mots que l'on croyait mis hors la loi pour toujours. Ces mots-là qui reviennent sur le devant de la scène, ces mots aiguisés par les appétits, les intérêts, les intransigeances, les mots terribles de guerre, de bombes, de mort, qui sèment la terreur et nous font trembler. Les mots d'otages, qui s'en prennent sans discernement à des innocents. Les mots torture, qui vous déchirent le corps. Les mots criblés de balles. Les mots d'horreur, imprononçables, mais lisibles dans les yeux des enfants, des femmes, des hommes. Ces mots que ne diront pas les soldats, revenant d'une guerre, que d'autres mots auront déclenchés à leur insu. Ceux que leurs camarades ne diront plus parce que la folie des hommes les aura moissonnés comme des blés bien mûrs un soir d'été, victimes de l'inconscience humaine, victimes du devoir
Et pour expliquer ce qui ne peut l'être, des mots hautement technologiques qui voudraient nous faire croire qu'à l'aube du 3e millénaire, une guerre se fait sans effusion de sang. Les mots d'information, truqués, censurés, démentis, les mots qui violent, qui manipulent les opinions, les mots chocs qui embrasent les foules et soulèvent les peuples, distillant leur haine dans leur cœur. Les mots dont se gavent les gouvernants pour abuser les gouvernés. Les mots qui envoient les enfants servir de chair à pâté. Des mots qui ne sont que des mots, mais qui jouent avec la vie des peuples. Les mots des marchands de canons, nous expliquant leurs beaux jouets, leurs engins de mort. Les mots de négociation que l'on prône en affûtant sa lame. Les mots de paix que l'on prépare en se faisant la guerre. Et ces autres mots des pacifistes, vilipendés, traités de lâches et de doux rêveurs, tous ces mots, entendus aujourd'hui, pour terribles qu'ils soient parfois, sont les mots d'un monde cruel qui n'a pas fini de se déchirer. Ce sont souvent des mots absurdes, mais ils nous interpellent, ils dénoncent, ils contestent. Ce sont des mots qui parlent, même s'ils parlent mal. À tout prendre, ils peuvent nous faire prendre conscience. Et ils valent mieux que les silences ou l'indifférence qui recouvrent tous les autres, ceux que l'on n'entendra plus parce qu'on est seul, comme un chien, avec de la misère plein les yeux, plein les mains, plein le cœur, plein la tête. Les mots, tous ces mots, que plus jamais quelqu'un ne prononcera pour nous. Ces mots qui nous permettaient de nous sentir vivants. Ces mots oubliés, ceux qui nous font douter qu'ils aient pu exister un jour. Ces mots attendus par les oubliés de la vie, ces délaissés du monde, à jamais murés dans leur silence. Ces mots, en leur regard interrogatif, ces mots que l'on ne leur dira plus. Ces mots qui font qu'ils ne sont déjà plus là, mais qu'ils vivants. Ces mots qui pourraient les aider à franchir le pas vers l'au-delà. Tous ces mots de bonheur, de rage, de douleur ne sont que des mots que le vent emporte. S'il faut arrêter cette balade des mots, il n'y en a qu'un, le mot de la fin. Merci mes amis de suivre ce que je fais. À bientôt.